vamos a empezar un día más compartiendo con ustedes una nueva actividad. Pero antes, vamos a calentar nuestro cuerpito. Muy bien, estírese arriba, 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 arriba. Estírese, estírese, estírese. Arriba, abajo. Muy bien, otra vez arriba, arriba, arriba. Abajo. Arriba, abajo, arriba, abajo. Muy bien, ahora vamos a nadar. Nade, nade, eso, nade hacia adelante, eso, nade, nade. Muy bien, estamos nadando, ¿no es cierto? Ahora nade hacia atrás, eso, hacia atrás, hacia atrás, hacia atrás, hacia atrás. Muy bien, ahora estire las piernas, eso, estire. Estire, estire las piernas, eso, estire, estire, muy bien, estire, eso. Ahora sacuda las manitos, sacuda, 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 eso, muy bien, sacuda. Ahora trote, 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 eso, trote. Muy bien, excelente, chicos, lo hicimos muy, muy bien. Ahora, para continuar, vamos recordando la fecha en que nos encontramos. Hoy estamos en el día martes, excelente. Estamos en el día martes 23 de junio del 2020. Excelente, chicos. Ahora vamos a recordar cuáles eran las vocales que usted aprendió al inicio del año. A ver, acuérdese, acuérdese, acuérdese. Muy bien, la A, la E, la I, la O y la U. ¡Excelente! Después de las vocales, nosotros aprendimos los fonemas. Aprendió el fonema M, el fonema P, el fonema S, el fonema T y el fonema R, ¿no es cierto? Muy bien, excelente. Y cuando usted aprendió las vocales, los fonemas, usted buscaba, ¿no es cierto? Buscaba nombres de personas, nombres de objetos o nombres de animalitos que lleven al inicio el sonido, ya sea de la A, de la E, de la O, de la U o de los fonemas que usted ya aprendió, ¿verdad? Muy bien, ahora mire lo que tenemos nosotros aquí. Mire, aquí tenemos unas imágenes, mire, tenemos varias imágenes. ¿Pero qué nos dice aquí? Aquí nos dice sonidos de palabras. Vamos a ver el nombre de cada una de estas imágenes. Vamos, empezamos por acá. Espinaca. Sapo, vaca, ola, volantín, calcetín, rosa, blusa, vaquero, piña, esqueleto, niña, tortuga, lechuga, bastón, ratón, grillo, anillo. Muy bien. Mire cómo no sabemos los nombres de cada uno de los gráficos, ¿no es cierto? Ahora mire lo que vamos a hacer. Antes nosotros pronunciábamos fuerte, fuerte la vocal o la letra con la que empezaba, ¿no es cierto? Mire lo que vamos a hacer ahora. Ahora nosotros vamos a pronunciar despacito la sílaba con la que empieza y fuerte, fuerte, fuerte la sílaba o el sonido al final. ¿Me escuchan? Mire, vamos a decir espinaca, sapo, vaca, ola, volantín, calcetín, rosa, blusa, vaquero, piña, esqueleto, niña, tortuga, lechuga,
grillo, anillo. ¿Sí me escuchó? Todo el sonido fuerte se fue a la sílaba del final, ¿no es cierto? Mire, vamos a repetir de nuevo y vamos a identificar cuál es el sonido que no se parece a este con este. Vamos a ver, mire. Repetimos. Espinaca. Vaca. ¿No es cierto? Son igualitos. Pero ¿qué pasa con este? Repita. Sapo. Mire, es diferente, ¿no es cierto? Porque aquí suena la vocal A. Y aquí la vocal O, ¿no es cierto? En cada grupito de imágenes vamos a descubrir cuál es el sonido diferente que tiene al final. ¿Listo? Vamos. Mire, aquí era sapo, ¿no es cierto? Acá repita. Hola. Volantín. Calcetín. ¿Cuál es el diferente? ¿Será calcetín? ¿Será volantín? No, ¿no es cierto? Es hola. Repetimos. Hola. Volantín. Calcetín. Mire, hola es el sonido diferente al final. Vamos acá en el siguiente grupo. Aquí nos dice rosa, blusa, vaquero. Mire, ¿cuál será diferente? ¿Será rosa? ¿Será blusa? ¿O será vaquero? Vaquero, ¿no es cierto? Porque termina en O y estas dos, su sonido termina con A, ¿no es cierto? Vámonos acá, mire. Repita. Piña. Esqueleto. Niña. Muy bien. ¿Cuál de los tres es el sonido diferente al final? Esqueleto, ¿no es cierto? Muy bien. Vamos acá. Repetimos. Tortuga. Lechuga. Bastón. Mire, ¿cuál es el sonido diferente que tiene al final? Bastón, ¿no es cierto? Muy bien, acá vamos en el último grupo. Ratón, grillo, anillo. Mire, ¿cuál es el sonido diferente? Ratón, muy bien. Ahora, mis amiguitos, como ya hemos descubierto cuál es el sonido diferente al final de las demás, vamos a realizar nuestra actividad. Mis niños, vaya a traer su librito de trabajo, la cartuchera con sus colores para poder realizar la actividad. Vaya corriendo, por favor, póngale pausa y vaya corriendo a traer su librito y su cartuchera. Le cuento. 1, 2, 3, 4 y 5. Muy bien. Llegaron prontito, chicos. Ahora sí, abra su librito y va a buscar la página 359. Busque la página 359. Muy bien, mis niños, como ya buscaron esa página, ahí nos dice sonidos de palabras. Mire, yo ya busqué en mi librito y ya lo tengo abierto. Ahora sí, lo primero que vamos a hacer es repetir los nombres de las imágenes. Repetimos. Primero, este cuadrito, vamos a repetir. Repita. Recuerde, al final usted va a decir fuerte el último sonido o la última sílaba. ¿Ya? Listo, vamos, ¿me escucha? Islam. Así, ¿no es cierto? Primero despacito y luego al final fuerte, fuerte. Listo. Islam. Uva. Aguja. Elefante.
pa. Mire, ¿no es cierto? Vamos ahora, en estos cuadritos que usted tiene acá arriba, vamos a colocar el nombre de este objeto con el lápiz negro. Colocamos, por favor. A ver, empieza con la. Muy bien. Mire. Muy bien. Mire, el sonido ha sido en la vocal A, ¿no es cierto? Vamos a repetir para descubrir cuál es el sonido que no corresponde a las imágenes, ¿no es cierto? Que no se parece a la A. Vamos, listos. Repita. La. Ba. Aguja. Arpa. Elefante. A ver, ¿cuál ha sido? Elefante. Muy bien, como ya hemos descubierto cuál es el sonido diferente, usted va a colorear a la imagen que tiene el sonido diferente. Mire, vamos a colorear al elefante, ¿no es cierto? Que tiene su sonido diferente. Muy bien, coloreamos. Bien bonito. Eso, sin salirnos del dibujito. Mire, ya estamos terminando de colorear al elefante, ¿no es cierto? Muy bien, mis niños, lo están haciendo muy bien. Excelente, chicos. Muy bien. Vamos terminando. Mire, le pusimos color al elefante, ¿no es cierto? Muy bien, este era el que llevaba el sonido diferente. Ahora vamos a esta imagen de acá y repetimos. No, anillo, barco, iguana, cangrejo. Muy bien, ¿cuál es el que tiene el sonido diferente? Muy bien, chicos, iguana, ¿no es cierto? Vamos, pero antes nos estamos olvidando de algo, de colocar, mire, colocamos, ¿cómo se llama esta imagen? Uno, ¿no es cierto? No. Mire, el sonido ha sido en la vocal O, ¿no es cierto? Y vamos a colorear a la iguana. Muy bien. Vamos a colorear. Mira, estamos coloreando bien bonito, sin salirnos. Despacio. Muy bien, ya terminamos, ¿no es cierto? Mire, ya tenemos dos imágenes con el sonido diferente. Muy bien. Ahora mire, vamos acá y repita. Pi, e, pi, e.
Pie. Muy bien, acá. Enchufle. Chupete. Bebé. Ala. Muy bien, ahora usted aquí va a descubrir cuál es la imagen que tiene sonido diferente y la va a colorear. Y aquí va a poner el nombre de esta imagen, ¿no es cierto? Muy bien, acá vamos, repetimos. Sal, col, ángel, árbol, abuela. Muy bien, aquí de la misma forma usted va a descubrir cuál es la imagen que tiene el sonido diferente. Aquí va a copiar el nombre de este objeto y cuando termine, usted guarda todos sus materiales. Yo sé que le va a ir muy bien en esta actividad porque ha puesto mucha atención y está súper fácil, ¿no es cierto? Muy bien, mis queridos niños, cuídese mucho en casa, protéjase, haga caso a mamá y a papá. Nosotras las queremos mucho, los extrañamos un montón y les mandamos un fuerte, fuerte, fuerte abrazo.